Tamam, orada kılırsan hocam, burada kılırsan olur mu? İleride hayvanlar camiden geliyorlar, bakıyorlar. Ay hadi biz oturuyoruz hemen hepimiz ayak. Bunlar hepsi yata ayakları şey yapmış, elinde çıkısınlar. Hepsi otur ayaklar bize gibi. Yani oturanlar Oturma bir yerden çağır. Oturma daha kötü. Önceden gelin geldim. Ya yapmak çok önce. Yapmışım hayvata. Kamera kimi yaptı? Bu da benim Kamera kimi yapıyor mu? Adam teşekkür ederim. Ben de çok. Fotoğrafını çeker. Adı ne?